Thank you, both the chairpersons. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I would like to praise Allah Subhanahu wa Ta'ala for being able to be with all of you in this HAPEX 2014 organized by the collaboration between the cooperative and the 26 over cooperative organization in southern Thailand together with the university of this university. This is a very good effort, especially the networking among the cooperative, which can be an example some other nearby countries, including Malaysia or Cambodia, Indonesia, within the ASEAN region. Do you want to translate this? Are you going to translate that? Okay, go ahead. You mean translate later or now? Until I finished. Okay. I also thank the organizing committee, Brother Rashid, came over to see me personally 2 weeks ago, inviting me to represent at least Penang Island, Penang, representing Malaysia, to be part of this initiative of HAPEX, Halal, World Halal 2014. Of course, in each of our respective countries, in Malaysia, for example, in Penang particularly, we also have this halal, industry halal international exposition as well, every year. The coming January 2015, end of January, we'll be having an international halal hub again, the 6th time. Of course, that will be conducted by my exco, which is Dato' Abdul Malik Kasim. We have called in representatives from Iran, Pakistan, and all over the world. And Penang generally has been promoting this, especially for the halal industry in general, and has been taking shape very well. Of course, in my portfolio, I'm in charge of the overall industries, not only the halal industries, but the development of the industries and international trade. So I would like to share with you today that with the topic that's given to the 4 of us, the development of the Islamic financial institution with the benefit for ASEAN. Okay, ladies and gentlemen, sisters, brothers in Islam. Now, we know that today the world has been undergoing this kind of trade, domestically, internationally. But of course, the financial system that has been practiced, has been norm to all over the world, has been the commercial markets, the normal institution, the normal monetary institution. Of course, with regard to the perspective of Muslim Islam, we are very concerned on where actually the choice of the money market or money management should be following the Sharia of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Do all of us agree? Yes or not? We must follow the Sharia compliance. Yes. So there is an emerging market for the Islamic financial system. Okay, ladies and gentlemen, Malaysia as a whole has been regarded as one of the leaders in managing this financial market, the Sharia compliance. Of course, all of us, the Muslim especially, knows the understanding of the verses of Holy Al-Quran in Surah Al-Baqarah ayat 275. Okay, I'm sure all of you come here cannot run away from these verses. The meaning of it is there is a difference between people who are taking riba, not the same with the people who are actually taking the halal way. Yeah, those who are taking riba is definitely not being accepted by Allah Subhanahu wa Ta'ala. They are just like an insane people, taking the riba way.
Of course, this is injunction of Allah subhanahu wa ta'ala. From that basis, of course, all of us has seen in this world, the commercial market now is so-called accepted. But, you know, there are instances, there are histories that shows that there is a collapse of the commercial market, as you all know. So, in this regards, why Malaysia particularly, we are very concerned on, as you all know that the Muslim population all over the world, okay? They mean, I want to state the figure of all Muslim all over the world, where there is a big potential that, business is talking about the markets. If all the markets follow the stream of Sharia compliance, I'm sure, yeah, that we can still make benefit, make profit out of this Islamic financial market. I just give you an example. In Sri Lanka, 8.5%, 1.7 million are Muslim. In Malaysia, 61.4% or 17 million are Muslim. Bangladesh, 90.4%, 148 million. In India, 14.6%, 177 million. In Pakistan, 96.4%, 178 million. And another example in Indonesia, 88.1%, 205 million people. I just came back a few months ago from Xi'an, China. 80 to 100 million of Muslims over there. Look, ladies and gentlemen, these are all the Muslims who should be able to comply to the requirement of this financial system in Islam. Now, today, there is a 10th World Conference in Dubai, where overall, we are actually talking about 1.8 billion of 150 countries of the Islamic that has the strength. You see, if we goes our way, we make our own jihad in making that, following the Islamic way, actually it is an alternative to the current financial system, which can provide a better benefit for not only for the Muslim, but for the non-Muslim as well. Remember, the Risalah of Islam is not only for Muslim, but also for the whole of ummah of this world. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Meaning that the financial system, we are not only subjected only to be used by the Muslim, but of course the non-Muslim. Why I say this? Because in Malaysia, we have also shown that in terms of the practicality, we have managed to do it step by step. Okay. Why I said earlier that Malaysia has become the financial market leader, especially for the Islamic financial system? Well, I am making reference to the work being done, research being done by the Kuwait Finance House. I'm referring to some of the data, okay, Kuwait Finance House, the topic of growth, development, and the prospect of Islamic financial market. Ladies and gentlemen, I know in some other countries, it's pretty difficult for you to emerge on the Islamic market because there is already an existing market. You don't worry about it, brother. So long that there is a wish, okay, I think with this cooperative that we have over here, of course, that need to be supported by the current ruling government. So in Malaysia, okay, the market, the demand has been very strong. The Malaysian Bank Negara or the central bank has also implemented the act of this controlling the financial Islamic financial market in 2013, whereby any existing commercial banking, yeah, which is a non-Sharia way, they can coexist. They have a dual window. Okay, so this is how the government facilitate that. Okay, I'm sure that some other countries should also follow one of the ways that is feasible, then that can be done. Now, they call it dual windows or dual licensing, that is allowed. It used to be Bank Islam way back in late 1980s or early 90s. It's only one bank. But then we have already shown from only that Islamic bank, there are nowadays, there are also Maybank, there are also CIMB Bank, there are also RHB Bank and so on and so forth. They allow this way. That's why in my presentation today, it's not impossible, yeah,
for us to grow within the markets of this Islamic bank. So ladies and gentlemen, I walked across this morning after the opening ceremony. I saw the cooperative, about 26 over cooperative. I know you have already started. There is a way of collecting, saving, and also withdrawing some money using this cooperative way. I think this is a very good basis. I hope one day, given us 5 years down the road, we persistent about the system, coupled with the interference controlled by the central bank or the state bank, like act, then you will be successful, and all the benefit of the Sharia compliance in the banking system has been proven. You know that things like there is no compounding interest, no compounding risk. They call it NCI, which is happening in the other financial system. Of course, if you go for Islamic finance, you will be exempted from the 20% stamp duty. 20% stamp duty. And also, there is an akad between the two parties. And most of all, the most important is the profit and loss is being shared between the two parties. So, ladies and gentlemen, within the time that I have given, I hope I have given the point that I want to say, that there is a very huge market for the Islamic financial system. And number two is keep up with the work, consistent. Inshallah, one day the Islamic financial market will become the choice for everyone to do their trading. Thank you very much. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับสำหรับหัวข้อของท่านดาโตที่ได้บรรยายในวันนี้นะครับท่านเองก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เชิญท่านนะครับเข้ามาร่วมในงานในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งได้มีส่วนร่วมนะครับกับทุกๆหลายๆภาคหลายๆประเทศนะครับซึ่งในครั้งนี้ท่านเองก็เป็นหนึ่งในเอเชียเช่นเดียวกันซึ่งในปัจจุบันนะครับกิจกรรมทางด้านธุรกิจฮาลาลเนี่ยของปีนังเองปัจจุบันนะครับท่านเองก็เป็นลักษณะของตัวตั้งตัวตีในการจัดงานนะครับซึ่งเป็นในลักษณะของนิทรรศการนะครับหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมทางด้านฮาลาลซึ่งมีการจัดทุกๆปีอยู่แล้วนะครับซึ่งในปีหน้าเนี่ยในปี 2015 หรือปี 2558 เนี่ยในเดือนมกราคมเองนะครับทางปีนังเองก็เป็นเหมือนกับลักษณะของเจ้าภาพในการจัดงานซึ่งได้ความร่วมมือนะครับจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันท่านตัวเองก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่ดูแลทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการเงินนะครับแล้วการส่งออกนอกเหนือจากธุรกิจทางด้านฮาลาลแล้วนะครับท่านเองยังดูในเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรมทุกๆด้านนะครับซึ่งปัจจุบันเองในปีนังนะครับก็มีการดำเนินการนะครับแล้วก็ทางการเงินที่ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับแล้วก็มีรูปแบบการดำเนินการด้านการตลาดนะครับมีการซื้อขายไปกับยังทั่วโลกซึ่งท่านเองได้บอกว่าการตลาดในยุคปัจจุบันนะครับมุสลิมเองก็มีประชากรนะครับสูงนะครับเกือบทุกที่โดยเฉพาะในโซนของ AEC นะครับแล้วก็รวมถึงทางตะวันออกกลางด้วยเช่นเดียวกันซึ่งทางปีนังเองนะครับหรือว่ามาเลเซียเองก็มีหลักการต่างๆทางด้านศาสนาเนี่ยค่อนข้างที่จะ 100% นะครับซึ่งหวังผลลัพธ์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยเช่นกันท่านตัวเองได้พูดถึงจำนวนประชากรมุสลิมที่มีการขยายตัวและมองเห็นถึงความเป็นไปได้นะครับในขณะนี้ว่าเราทางปีนังเองปัจจุบันเองก็นอกเหนือจากจะทำทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินและทางธนาคารหรือการส่งออกในเฉพาะปีนังหรือมาเลเซียเองท่านยังมองเห็นถึงตลาดที่จะเติบโตไปถึงตะวันออกกลางซึ่งปัจจุบันท่านเองก็มีส่วนของงานวิจัยนะครับงานสำรวจของ FH นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านเองก็มีการสำรวจและงานวิจัยและปัจจุบันก็ยังมีการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ดูแลทางด้านงานวิจัยซึ่งบทสำรวจและงานวิจัยเหล่านี้จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นการเติบโตนะครับทางด้านการเงินและก็ทางด้านธนาคารของมุสลิมด้วยเช่นกันซึ่งปัจจุบันในรูปแบบทางการเงินของทางปีนังเองมีรูปแบบที่เป็นมาตรการและจดนะครับจดให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีการขออนุมัติของการจดทะเบียนซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็มีการพัฒนาซึ่งของปีนี้ยังใช้มาตรการในปี 2513 ก็คือปี 2556 อยู่แล้วนะครับซึ่งผมกำลังจะบอกว่าท่านดร.เองก็บอกว่ามันมีรูปแบบนะครับและสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายซึ่งหลายๆธนาคารในมาเลเซียเนี่ยซึ่งหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ามีธนาคารอะไรบ้างนะครับซึ่งในธนาคารในมาเลเซียปัจจุบันเนี่ยก็มีรูปแบบนะครับแล้วก็ยึดถือตามมาตรการที่ได้พัฒนาอยู่ในทุกๆปีซึ่งเราใช้มาตรการในปี 2513
แล้วก็ในช่วงสุดท้ายท่านนาโตเองก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปดูบูธนะครับของท่านที่ได้จัดขึ้นมาเป็นพิเศษซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมทางด้านการเงินและธนาคารนะครับท่านอยากให้เราเนี่ยไปดูรูปแบบของการจัดกิจการทางด้านการเงินธนาคารซึ่งวันนี้ท่านได้นำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับได้มาแบ่งปันแล้วก็มาชี้ให้เห็นว่าวันนี้ทางเฉพาะปีนังเองไม่ใช่เฉพาะมาเลเซียนะครับปีนังเองนะครับมองเห็นศักยภาพในด้านการเงินแล้วก็ธนาคารและอุตสาหกรรมและมองเห็นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการเงินแล้วก็ทางสหกรณ์เนี่ยสูงมากฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะเชิญชวนแล้วก็ไปดูที่บูธที่หอเล็กได้เลยครับขอบคุณครับครับก็ขอกล่าวยะซากัลลอฮุค็อยรันญะซานะครับ